Ie, ffermwr ifanc Ceredigion dau. Na, eto. Ia. Wegodda nhw. Llong gwerchiada mawr iddyn nhw. Wel, ie, wir. Rhyw flwyddyn y ddwy nôl efo teithan un ohonyn nhw. Wel, gweda rhyw flwyddyn nhw. Wel, da ni tynnu ti ar terfyn dau. Mae bob sioe a'i atgofion yn dydi. A mae'r lle mae dwi'n gwybod yn gwneud iddo galon di gyro yn gynt. Wedi dweud ti. Wyt ti'n dod mewn un i ddechrau'r sioe yn dweud. Ew, ddwn ni di blino hwnnw. A wyddos ti be? Dyn ni'n yn dagreb a fydd i'n gorffen. Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Be fas ar eich abwyntiau yng Nghylch y Gwartheg na i ti? Wel, gweld y teuluodd, ti'n bod y ffermydd teuluol, yn ennill y pencampwriaethau. Just meddyliad i testyn siarad iddyn nhw rownd i'r bwr brecwast a'i cynio am fusoedd i ddod. A da ni'n sôn am gymaint o wythnosa misoedd y baratoi cyn dŵad i fan hyn, dydyn ni. Ond er mwyn i'r sioe yma redeg yn slic, ew, mae yna wirfoddolwyr yn gwneud gwaith ardderchog yma hefyd yn does. Asgwn cefn y sioe a mwy, ti'n bod. A'i wneud efo gwen. Ac yn y dyddiau yma, mae hynny beth mawr yn ei. Mae eisiau gwneud popeth efo Gwen, dwi'n meddwl. Ti'n iawn. Wel, da ni sicr wedi gwenu drwy'r wythnos. Mae wedi bod yn braf iawn cael eich cwmni chi thadra hefyd yn dydi. Mor braf cael eich cefnogaeth chi. Hebddo nhw fydde ddim mor un pleser. Rwan, ta cofiwch, mae'n eich abwyntiau heno yng Nghymru Ifan. Hynny am 5.20 wedi 8. Ond oedd hi wrtho ni yn dau a'r tîm i gyd. O'r sioe am pnawn yma. Hwyl fawr i chi.